Ҫӗрпе ӗҫлекенсем лайӑх ҫанталӑкпа усӑ курса май пур таран нумайрах ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енри 20 районта кӗрхисене апатлантараҫҫӗ. Хальлӗхе ӑна 26 пин ытла гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Ҫакӑ акса хӑварнин 25 проценчӗпе танлашать. Ака та вӑй илсе пырать. Ҫураки пур районта та пуҫӑннӑ. Патӑрьелсемпе Елчӗксем малтисен йышӗнче. Вӗсем пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене виҫшер пине яхӑн гектар ҫинче акма ӗлкӗрнӗ. Ҫав вӑхӑтрах Шӑмӑршӑ, Шупашкар, Хӗрлӗ Чутай районӗсенче ку ӗҫ уксахлать. Пӑрҫа йышши культурӑсене республикипе 500 ытла гектар ҫинче сапнӑ. Урпа лаптӑкӗ 7000 гектартан иртет. Ҫурхи тулла 6000 гектара яхӑн акнӑ. Кӗрхисем лайӑх шӑтман вырӑнта ҫӗнӗрен ака ирттермелле ҫакна каҫалсем, пӑрачкавсем, тӑвайсем пуҫӑннӑ.